Bahai wngkha nini rugi rok? Hai khe nwng mo hai yathek kwlwi phuru go nwng sai de manrwk nini yathek kwlwino naimani? Ani mo hai je yathek kwlwimani, aboni ang kwlwino nai bo sai mano. Boni isati thangna abo ang sai mano. Hai khe nini o yathek kwlwimani jorao nwng tamo nini deherok? Nini mung? Nini kami? Block? District? PS? Post office? Takhuk nini mung? Nwng mohai rugi hamya manjagwi tongmani ba mohai yakung yathek manya wngmani bisi kaibwswk rok wngwi thangkha na? Bisi 4, 4 year. O bisi 4 ni bisingo nini tongmung chamung tei nwng thang him laisumani khai de man ba khai maya? Khai maya. Nwng omo hai khai maya ni jorao kunu jagao thangwi ba nini sak hamnai nok rogo thangwi naijakmani bisi kaibwswk rok naijak khna? Bisi 3 naijak kha. Mo hai bisi 3 hai naijagwi phano nini yathek tabuk jora kuno kaj ba himnani tai tangnani twinani mungsa manliya. Tabuk jora choli laiya ta naijakmani bisingtwi. Hai khe nwng mo hai naijakmani jorao boro boro thangwi naijakha ba boro boro thangwi mo hai sak hamnai nok rogo thangwi naijakmani kunu doctor report rimani ba mo hai rok norokno doctor rok tamsa? Doctor sao je ang naijakmani bisingo ADC naijakha, GB naijakha, haiphano ani rugi bro ha doctor ano proof sao nini omo paralyze hinwi. Ano aboni bisingo doctor sai khna phikha ano siyana yari sadi horkha. Baire bahar naijak di, baire o. Ani rang puisa kwrwi bai ang thang manliya. Tika ang nogo kwlai ma tongkha. Hai khe nwng o Chennai o refer horjakmani pore bo tai kuno hospital ba nini mohai kobiraj ni thani naijakmani, twijakmani mohai rok twde tongkha? Ang aboni bisingo nogo phaiwi 1 mas 2 mas ni pore o khe ang Monali bithi hinwi chini pahar ni chini ujai tujai mano hinwi ang abo bai bithi thejakha. Thejakma pore o ang kisa cholima hai wngmani bisingo taisa ang choliya wng thangphikha abo. Kisa bachai manta. Hai khe nwng mo hai, nwng hospital rogo thangwi phano nini yathek tabuk jora hamliya. Hamliya. Hai khe nwng tabuk nini khao lukurokni thani ba kami amchaini lukurokni thani tei Tiprasa Hamkrai Bodolni thani, mohairokni thani nwng tamo chubachu nai ba nini kok kwtwi tei khani kok mohairokno nwng tamo share khainani muchung nini lukurokno? Ani share khlaimani, khlaina muchungmani khlai, ani je ani rugini beparwi sasinai, ang je choliya jaga wngmani, je haikhe nogo ma tongmani, lodi maya, thangwi maya, himwi maya, nungwi maya, chai maya, oboni thani ang lukurokno naio, ani bagwi kisa ano help khaina bagwi, tai bisi salaiya, tei thaisa thainwi si. Hai khe nwng mo hai rugi manjakmani jorao tamo khai wngkha na ba nwng mo hai rugi manjakmani tamo twiwi tamo tangwi mo hai manjagwi thangkha na nwng sadi sirwk? Ang sirwkmani ba sirwkya ba ang kam to kwrwi borok gwnang borok phano ma tango, kwrwi borok ba teibo khatogwi tin khatogwi ma tango, hai ma nango, ma chawi eka phano tin ma tango bwle, din hai, din hajira ma thango, din ane din khare khe ma chao ma nango, aro hajira thaka aro ma thango, aro ma himo, eba khe aboni bisingo khe ang sing sao hinwi tongo, kam tangmani bisingo, sing sao sao khe kam tangma rok sing sakha na hinwi tongo. Hwnkhe aboni er pore aboni bisingo khlai tama wngwi paikha, ang hothat sa khlai kwlai paikha. Kwlai paikha bolte ang bisina kwlai tongkha. Bujikha, hwnkhe ephekhe horo sini hinwi bachamani yakung jaksa jagra digini hilik ma wng thangkha, bosai thangkha. Hwnkhe yakung jaksa tisi, yakung jaksa tisi malaya. Tisi malaya kha, bising khlai ang stinani bachai thang malaya. Aichugo 1:30, 2ta aswk nungo ta. Hwnkhe aboni obo khano ang thuiphikha, thui phungai ma khlai. Tei sapta pore wnglang kajak khlai, aimani pore oi. Epala thorok bai kisa misa himwi tongo. Aswk bisik khe asa jawa thangwi himani man tongo. Ologo thang mano, brush kisa khlai mano, twi tukui mandre bongo. Epor khe ba aboni bising khlai, tai 2-3 mas, 3 mas pore phaikha. Epor khe April phailangkha. April 2 tarik hinkhe ang ADC o thangkha. ADC thangma pore khe ang Hiron doctor hinwi tongo kaisa. Bo bai khe ang bo khlai naijakha. Bo khe ano sao, nini bo paralyze, nini bo hamnai. Nwng oro ani je kus paiyasa tongdi hinwi ang doctor bai sajagwi doctor ni je kokno maniwi ang proof khlai tongkha. Tongma pore o bo ano tongkha 6 mas. 6 mas ni bisingo tamo ang boni oro obo mankha, proof mankha, kunu A to Z boni oro ang kam mankha, bithi chamani. Kisisa ani domon wngkha, jokhon tokha chamani jim jim. Bo simi se ani okobo ani bwsago proof mano. Tai khe ani maya, phol maya. Ang aro tongkha 6 mas. Hai khe nono je tabuk nwng mohai wngwi tongmani jorao nwng ADC doctor o thangkha. ADC doctor ni report rok khe tamo mankha ba nono doctor rok tamo sai horkha aroni report khe? Bisingo khlai ADC o ang je thangmani, je himani, je ani sak ham naijakmani, je ang doctor o thangmani, himani, doctor ni kokthai, doctor sama mote kha, doctor khe ano sao nini paralyze hinwi. Bono GB thangdi bo. Hai khe nini thani, nini nogo, nini nukhungo kebo phano nono chubachu rwnani bagwi ba koklam, kok kaham sanani bagwi kebo phano phainai phaiya kho? Ani nogo kha poribar o ani je nogo je ani bwsa bwtwi bwrwi bwsa wngthung kebo hai khlainai, hai soknai, omo khlainai, omo hai sanai, ani anala kebo la help khlainai tamo jati le kwrwi kho. Hai khe nini nogo ba nini nukhungo kebo kokthum thumnaini bisingtwi ba press ni bisingtwi nwng saijo sanmani rok, mohai rok thangwi koklam burdik samani rok twde tongkha? Abo hai, amoni kotwi to sana kwlaiyo. Abo hai ano haikhe sanikha, haikhe hwnikha, ang nije bo bono hai, omoikha ridi ano kisa, bono hai, hai sano, bono hai sogo, hai hwnma ta ang tongphano, bui ano borok do hinya na kok do hinya, ano help khainani, obtwi hai wngjagwi thangwi rwgwi je omtwi kwlai bisingo ani kokno. Kebo phano phaiya kho. Kebo phano tabo jatwi phaiya kho ni bising kuk phaiya, ano tai nai philiya naiya hwnma hai abo hai borok khlaijagwi, tola khiklaijagwi, nise tola o khlaijagwi ang obtwi khe tongjak. Haikhe nwng tabwswk jora mohai wngwi thangkha 4 bosor hai. Haikhe nwng hapangni thani kunu bata mohai rok ma da mankha? Ang aboni bisingtwi tei sanani muchungwi sakha, sawanai tabuk swngmung swngkha ba. Abo bata satani kokni bepar teibo ang sakha, borok hwno ano obo thangdi, Tepani o thangdi hwnwi, Tepani o thangma bisingo ang bo sao certificate khlaidi nini, nini rugini certificate khlai twi phaidi, apply khe chwng nono a kagoj document sara nono ri manglak. Obtwi khlai ano sao. Aboni bisingo ang tubui phaikha, manwi phaikha, abui phaikha, ang xerox khlai ridi, nini Aadhaar, nini ration, nini certificate, nini joto koto nini I card tai card joto document tongmani, nwng xerox khlai riphaidi ang sao, hwnkhe borok riphaidi hinwi sao. Hwnkhe dealer sao ano, dealer ni jaga joma nao hwnwi. Tei khe aro bo, hwnkhe aro rimani bisingo tongma sakha manano, sogano, salang kwtai isa, block o ridi, SDPO hwno bo, SDPO police ni kok ya, o chakri jeta khlainai, CDPO. CDPO, CDPO ni aro ridi, hai hwno. Hwnkhe aro bosi abo hai lasa de boso bo abo hai khlai. Bono aro bo rikha, bono aro bo sokha. Bo phai, bo nini hai de tong kagoj de, bono sokha, bono swngkha, bono bo rikha, bono hai khlaikha. Oro kaisa ponchayat ridi, ponchayat de hwno. Omo hai salai ano. Aro bo, aro bo ang rilaikha, bini bwsa khlailaikha, rikha photo tisakha, photo nang, aswk copy nango, kagoj hai nango, aro bo rikha, ang tabuk jatile ang tinta charta pasta jatile ang ri naigrakha, agi ani kha tongsa, kintu bo ano kha da tongjak, jak da sukjak ya, abono ang sina thanglaiya, agi ani manang jatwi, agi ani bwkha tongma jatile ang rigrakha, tabuk jatwi ang bata bwkrwi kho, sata bwkrwi kho, ang tabuk jatwi nil, ang tabuk jatwi maya kho. Aswk mo hai khe laisuwi thang him laisuwi joma rok ri phano hapangni thani, hapangni office ni thani thangwi ri phano tabwswk jora batani kunu khobor manya kho, kunu rinani kunu wngya kho. Tabwswk jora jodi thang ang thangwi thang him laisuwi tongo. Aro thango, aro himo, aro khus nao, aro mobile number nao, aro ridi hinjago, alai khlaidi, nono rang aswk rwnai, aswk manai, abo tatal de, kubui de, chengla de, abo ang sinani thangya, tamo khe ba ano khoroksa, khoroksa tongo sapainai takhuk tongo. Hwnkhe bo ano sapai nwng obtwi jaga kagoj hwdi, ani japhadi hwdi. Kebo omo hai ridi. Ang bono rinai no, bo help khlai omo haini chubachu to ang khlai mano hwnwi ano sapaio. Kintu ang aro bo rihorkha, rihorma bisingo, phone bo kwrwi, tone bo kwrwi, bo bai jogajog bo kwrwi kha, omo bo kwrwi kha. Aboni khana ang bo bai modo mano, modo maya abono ang silaiya. Maya hwnwi uansukha ta ang. Kono ani bwskango kono ani kam si phaiya. Hwnkhe ba ang haikhe tongo ta. Haikhe nwng tabuk lukurokni thani ba hapangni thani tei ADC hapang kwtal rokni thani nwng tamo kok kwcharnani muchung ba, nwng borokno tamo saijo sanani muchung ba, nwng baireo thangwi rugi naijaknani bagwi ba mohai rokni tamo saijo sanani muchung? Abo wngkha, aboni ani saijo sanani muchungmani khlai je nai tongnai rok, je hinwi jotono sao, jotono hwno hinwi ang bithi chukchakha tei butharjakha. Aboni er bising khlai ang sudo suale, sudo suale ya, abo tei swngpainai kwrwi, sapainai kwrwi, hwnkhe niji ba agini hai ma tongo, agini chukjago, nijini kha ba khe uansukya khe tongjakha ta. Thongkha khe kwlai ang bisnano hor sal, sal tal wngya khlai ang hai khe ma tongjak. Hai khe nwng tabuk tabwswk jora mohai nini mohai tong jorao nwng family rok khajak da? Ani aboni el bisingo ang je manjakmani aboni bising ni swkang no ang family khajak. Ar aboni ulo khe ba ang o kisa manjak, abo family khai manjakma buya, family khai se manjakmani kok buya. Ulni kono saimaya, swkangni kono saimaya. Hai khe nwng ang bwsa magni tongjago ani, tei bihik masa ang, hai khe tangwi chari twi tongjakmani, tabuk ang tangwi manliya, twi manliya, khamwi manliya. Bro chari khe chajak sinai, bro chukha chujak sinai. Ang hai khe si twi hini bo ang man sinai, mai khopsa hini bo ang masa sinai. Hai khe nwng family khamani bwswk bosor, bwswk year rok kakhwna ta bwswk jora? Ang je family je khamani, aboni bisingo rom 23 rok wngana. Bisi palgya pho. Bisi. Hai khe nini o 23 bosor nwng mohai wngwi thangkha. 23 bosor hai nwng family khamani ba nukhung khamani wngwi thangkha. Hwnkhe nwng moni bisingo o 4 bosor rugi manjakmani. Mohaini bisingo nini bihik bwsa rok kunu machaya manwngya mohai rok din todo tongkha. Abo sana kwlai tabo swngkha ba. Tamo hwnkhe ba ang je 4 bosor je kwlaimani bisingo machaya ba, manwngya ba, sokya ba, masungya ba, makanya ba, abo ang lai silaiya, ang chukya borok ba, ang thongara kwlai thangkha, aboni bisingo borok bahai khe chalai, bahai khe nwnglai, ang to borokno help bo khlai manlaiya, mungsa mai repairing khe mai bo manlaiya, hai khlai tong khe ang bwkha tongkha, kha tongkha, suk phano ang borokno sugwi manlaiya, jak suklaiya, nukpha nukya hai, sipha siya hai, rwngpha rwngya hai khe ma ang tongjakha, ro bahai himlai bahai chalai, abo ang silaiya. Hai khe nwng khai mohai rugi manjakmani 4 bosor kai tong phano, nini logi songno tamo kha chalainai, tamo kha nwnglainai, bwsano tamo khai charinai, mohai rok mungsa swngmung ba koburdik, lamburdik naliya. Sana thaklai, tabo ang je 4 bosor je omo tei kwlaimani, omo hai je rugi manjagwi, je obosta hai wngwi, ani poribar o, je ani nukhungo, je bwsa bwtwi no ang twi dula koi tongwi phano, nini, abai khe ani loge swngya wngya swngno, bokti khe chalainai, bokti khe nwnglainai, obtwi burdi swng. Burdi swng phano ang bono ekta kaj khlai manlaiya, ar bono help khlai manlaiya. Hai khe nini bwsa tabuk khoroknwi. Borok khai bisi kai bwswk rok wngkha na, bisi omor bwswk rok wngkha na? Ani je bwsa tongmani masa okra wngkha 11 bosor, kusu cherai wngkha 6 bosor. Hai khe borok tabuk lekha porimani rok porilai di tong ba porilai liya? Kuno rokom khe sorkarni school o no porijago, masa khe bo sorkarni free hinwi kaisa tabuk ongkharjakmani. Gadi er bising aboni bisingo khlai tamo wngkha, ta lockdown hinwi phaio, omok hinwi phaio, sumuk bibhinno jaga o wngmai khe phaima tongmani ba aboni bisingo school bo kisa bon tongra kha ba, nogo borok tabuk tongphaijago ta. Hai khe norok tabuk mohai lockdown tungphlamani jora ba mohai mohamari corona virus ni jorao norok bahai khe chalai tongkha? Maje maje sorkar o sahajyo manjajago, help manjajago, ration manjajago, ration mano, corona ni hinwi free mano mairok, tei di nogo bo kisa misa chanani nwngnani aswk poribar kotor wngya ba, kisa misa man mano no chajago, nwngjago, tonglaijago ta hai kheno. Hai khe nini ration card mohai rok khe APL da na BPL? Ani card wngkha BPL. Ration card khe BPL. Ration card BPL. Hai khe mairok sorkar o manwi chai tongjago, 2 taka KG khlaiwi. Hai khe nini je tabuk nini yathek yakung choliya wngwi tongmani, o gari rok khe nini mo rok sabo ri phaikha nono? Ani omo sabo chubachu rikha? Chubachu rimani wngkha, oro je oro ano phaiwi swngphailaikha. Tamo wngmani, boktwi wngmani, khobor khwnaya chwng phailaikha. Chwng Koloi Motha, chwng Koloini, chwng Raisong se, chwng noni help khainai, tai chubachu nainai hinwi ano sapaio, swngphaio. Ka swng paimani bisingo khe ang sai khwnaikha, ani kahini no ang sai khwnaikha, ang motwi mohai mohai wngmani, mohai wngmani, mohai sokmani hinwi borok sai khwnaikha. Hwnkhe borok ano sai khwna, aboni bisingo borok ano sao, ta uanadi, nini obo chwng kaisa nono wheelchair hinwi tongo, oboni bumung wngkha wheelchair, chwng nono kaisa himma majat, thangma majat, chuima majat phano maya phano chwng nono achugwi chalogwi cholima majat khlai chwng kaisa jinis nono manwi rwphaiyano hwnwi chini rai Koloi chini hodasong, chini hoda nani chini je Koloi obosong society je Koloi rok phaikha oro ani oro sat aste jona ajok borok bai begar bai khlai ano swng paio ar borok ano mic khlai khlai camera khlai chabwi twlangwi borok ano proof ani no khwnawi kha riyojagwi mokol muktwi khlai mungsa khlai bo ano sawi ano block ni omo ri phaimani. Hai khe nono mohai nwng bisi kaibrwi wngwi thangkha. O bisi kaibrwi ni bisingo nono kebo MLA, montri ni thani mohai saijo sanwi nono MLA montri naiphainai tedo tongkha? Ani oro wngkha MLA, MLA ni kok buya, montri ni kok buya. Ang kha jotono chubachu naio, jotono help naio. Ang bono do mano, bono do sokno, bono do wngno, bono do kaka, bono do mama, bono do dada hwnwi ang bebakno naijago. Kintu ang tabuk porjonto tabo jora tei 4 bosor ani omo hai wng thangkha hwnma hai, omo hai rugi manjagwi, tika ang nogo kwlai tongmani bisingo ano masa phano nono hai khlaiano, omo nono hai subo-ano, omo chwngno hwnwi ano masa phano sapainani kwrwi kho, kintu ang help le jotono no takhuk bukhuk no ang chubachu naio,